Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau saum tshooj huab cua no lossis nyob tom vaj tom tsev, nrog rau ib tsoom me phooj ywg. Lub sij hawm no kuv vam thiab cia siab hais tias tau peb hnub los no sawv daws tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no kuv Tub Laj Lim zoo siab ntau rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum tshooj huab cua no. Kuv kuj npaj tau me ntsis xov xwm yuav rov qab coj los tham qhia rau nej txhua leej txhua tus nrog kuv mloog nyob rau saum tshooj huab cua no. Txij no mus peb ho los mloog xov xwm ua ke. Ua ntej kuv yuav hais tsob xov xwm no kuv thov txim ua ntej ntawm tus kwv tij uas qhov teeb meem kuv yuav hais no, kuv tsis yog yuav muab neb coj los mus rhuav rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, tiam sis kuv yuav coj los mus hais kom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no tau khaws ua npus hias lossis tau khaws tseg kom peb tsis txhob ntsib teeb meem li no ntxiv lawm xwb. Yog li ntawd, thov zam txim ntawm nej ob tug tswv uas qhov teeb meem ntawm no. Yog li ntawd txij no mus peb los mloog xov xwm ua ke nyob rau tsab xov xwm uas tau tshaj tawm nyob rau lub xeev Xam Lis. Tsab xov xwm no yog hais nyob rau hauv lub zos Pam Hauv lub Moos Maij xeev Phu Xam Lis tau tshaj tawm hais tias tau muaj ib khub niam txiv uas tau mus koom lawv rooj tshoob nyob rau hauv lub zos Pam Hauv hauv. Tau muaj ib rooj tshoob, yog li ntawd ib khub niam txiv no kuj tau los mus koom uas rooj tshoob ntawd. Kuj tsis paub hais tias yog vim li cas tiam sis tus poj niam no kuj xov xwm kuj tau hais tias muaj ib plab me nyuam thiab. Yog li ntawd thaum tus poj niam no los mus nrog lawv noj rooj tshoob thiab haus dej haus cawv haus npias lub sij hawm no, nws tsis paub tias cov npias no yuav uas tham laib nws zoo li no, tiam sis thaum uas nws haus cov npias no tag lawm kuj ua rau nws mob thiab ua rau nws tau tag lub txoj sia. Thiab xov xwm kuj hais tias nyob rau nws lub cev muaj me nyuam nyob hauv plab thiab, yog li ntawd ua rau ib niam tub kuj tau tag lub txoj sia. Xov xwm hais tias tus poj niam no tau tag lub txoj sia yam sai tshaj plaws ua rau tsis muaj tsab peev xwm uas yuav xa tau mus tim tsev kho mob lossis mus txog hoo maum li. Tus poj niam ntawm no nws tau tag lub txoj sia nyob rau lub sij hawm uas noj tshoob nyob tim tshav tshoob. Yog li ntawd thiaj ua rau lawv kuj mus tsis tau tsev kho mob lossis mus txog tsev hoo maum uas coj nws mus kho mob. Yog li ntawd qhov xov xwm uas hais txog tus niam thiab tus txiv tau mus koom rooj tshoob es tau haus npias ua rau tus niam tau tag lub txoj sia nrog rau tus me nyuam nyob hauv plab tib si, qhov ntawm no peb sawv daws kuj nrog tsev neeg tu siab, thiab kuv kuj xav muab coj los tshaj tawm rau peb tsoom neeg nyob ntiaj teb, cov poj niam uas xeeb tub lossis muaj me nyuam nyob rau hauv plab, tsim nyog lawm peb yuav tsum tau paub peb lub cev nqaij daim tawv hais tias tam sim no peb zoo li cas. Peb tsis txhob mus nrog lawv haus dej haus npias haus cawv los mus sis haus Enloy ua rau kom peb lub cev nqaij daim tawv no yuav mus uas tiv thaiv tsis tau. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tsab xov no coj los tshaj tawm rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws ntiaj teb no txhua tus uas nrog hnov tsab xov no nej tsum ceev nej tus kheej, rau qhov lub sij hawm nej muaj me nyuam lossis xeeb tub yuav tau ceev faj, rau qhov zaum no ua ib zaug uas rau peb sawv daws ua kev kawm rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, rau qhov peb nrog tsev neeg tu siab, rau qhov tias muaj xeeb tub muaj tus me nyuam nyob hauv plab los kuj tseem tau tag lub txoj sia lawm thiab. Yog li ntawd xov xwm hais txog qhov kws khub niam txiv tau mus nrog lawv koom rooj tshoob es tau los mus haus npias tus niam kuj tau tag lub txoj sia no kuv muab rau peb mloog no ntxiv xwb. Kuv coj peb los mloog xov xwm hais txog nyob rau teb chaws Suav. Teb chaws Suav nyob rau lub xeev Xis Xuam tau tshaj tawm nyob rau hnub tim 26 lub 8 ntuj 2020 no hais tias tau muaj ib txiv tub uas tau tag lub txoj sia los ntawm qhov tus ntxhais tau mus dhia lub tsev uas kawm piano lossis kawm dun tis kawm suab nkauj txog li 25 xeeb tau txiav txim siab dhia los mus rau nws tus kheej txiav txim siab tuag tau dhia lub tsev no los mus. Tiam sis xov xwm tau tshaj tawm hais tias qhov teeb meem no yog ib txiv tub, yog vim ib txiv tub nkaus xwb. Leej txiv tau hais tias kom tus ntxhais no mus kawm piano lossis kawm suab paj nruag thiaj yuav pab tau tus ntxhais no lub neej yav tom ntej. Tiam sis thaum tus ntxhais no nws txiav txim siab tias nws tsis kam kawm, yog li ntawd ib txiv tub no kuj muaj kev sib cov nyom yam hnyav kawg nkaus, thiaj ua rau tus ntxhais no chim siab kawg nkaus thiaj li txiav txim siab los mus dhia lub tsev. Lub sij hawm uas thaum tus ntxhais no nyob rau xab 25 kawg nkaus saud uas yus dhia los mus, kuj muaj cov neeg pej xeem uas nyob ntawd pom, lawv kuj tau qw rau cov neeg uas nyob hauv qab kom khiav. Yog li ntawd lub sij hawm uas thaum cov neeg no qw, cov niam txiv pej xeem ntawd kuj tau khiav lawm, tiam sis leej txiv nyob rau hauv xab thib ib hauv qab kawg nkaus hauv no hauv av no tsis khiav, nws Nws tau xav hais tias nws yuav txais nws tus ntxhais lub sij hawm poob los kom nws tus ntxhais tsis txhob tag txoj sia. Tiam sis thaum uas tus ntxhais no tau txiav txim siab dhia xab thib 25 saud los mus, nws tau tso nws lub cev poob saud los mus, nws tau tig nraub qaum los mus xwb. Yog li ntawd thaum nws poob los mus tau ua rau lub cev hnyav tshaj plaws los mus tsuam leej txiv, thaum leej txiv los mus txais nyob rau xab thib ib no thiaj ua rau leej txiv thiab tus ntxhais no tau tag lub neej txoj sia ua ke ntawm lub tsev uas kawm piano siab li 25 xab no. Thiab xov xwm kuj tshaj tawm nyob rau teb chaws Suav hais tias tam sim no qhov teeb meem no tab tom muab tshaj tawm mus thoob plaws teb chaws Suav yam nrov tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no, thiab tsoom niam txiv pej xeem sawv daws tau paub thiab tau pom qhov teeb meem ntawm no, lawv kuj nrog tsev neeg tu siab, thiab qhov teeb meem uas no yog ib qhov teeb meem uas loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Suav thiab nrov tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no, tau nrov ncha mus thoob plaws lub teb chaws Suav. Yog li ntawd qhov uas ib txiv tub no tau tag neej txoj sia los ntawm qhov tus ntxhais no tau dhia lub tsev tuag, qhov xov xwm ntawm no kuv muab coj los rau peb mloog li no xwb. Yog li ntawd hais txog ntawm qhov xov xwm uas peb tus niam tsev Hmoob uas tau mus koom rooj tshoob uas tau haus npias tau tag neej txoj sia, peb nrog tsev neeg tu siab no thiab mus rau qhov xov xwm uas ib txiv tub uas tau tsis sib haum es tus ntxhais tau mus dhia lub tsev tuag no kuv muab coj los rau peb mloog li no xwb. Kuv ntseeg thiab cia siab tias nej sawv daws tseem yuav soj ntsuam thiab raws kuv yav tom ntej, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.